Jotono lamsogo ani kwtal video go. Tei ani subscriber rokno jotono hambai ma rwgwi nirok aswk ano support khai tongma bagwi. Ang tini do kisa prank bo hwnmao, omo bo hwnmao si. Amano prank khainai do. Nai tongdi. Ang barani phaio do tini nogo. Tok twi twi phaigra di hwnjak hwnkhe. Tok twi twi sa si twi phai hwnwi prank khainai. Tongma hwno bo, boni reaction. Nokno phunuknai. Sograni bara, bara hi nogo sograni hwnkhe phunuknai. Amani reaction. Nai nokno phunuk sinai. Oro hwnkhe tongo do. Hi oro jaga hwnkhe dajak. Omo khe twisa nala hwnta bono prank khaimani. Naitongdi. Leng paila. Thang naigra. Nai tok twi. Hi. Ulai. Aswk de twma. Ani bara no tama kunu tok twi si kwchar hwnkhe ba. Tok twi kaisa kwchar ble. Nwng le chaya de twma. Hai mui mungsa kwrwi tok twi alu sa toi phai di. Prank! Yang kotorma khe sok paila. Naigra swi sa bo. Tongthokjak lamani fridge ni nais di kwchang. Bo bo nungnai ba bo mo. Mo de nungnai. Omo de nungnai. Omo ni naisi. Ni nai kai bo kaisa se nungo tei nungya. Swi khaproi rw ho. Swi ya tei khaproi rw ha. Naigra di hai. Swisa khaproi rwmani. Tiring sing paisibo sai tong. Takhok wai tongo ama tabok. Kotorma se. Bwrwi phano rwngo bo. Tungmani thwipaini ha. Kainwi nagra laha ta omo ta ha hinkhe wansuk laha ta. Chwng kwnwi nung tong ha khe nini naile manwi yang phina hi toi phaila. Tungmani sipra para sita pita swng paisu. Bwkhanai bo kolom rosni roi paliya. Bwrwi swk ajak ba. Jesu rok pho bwrwi swk khe nukjaknai ko. Ang kolom phulo se thung. Pai pila hinda. Busuk khe phulnai. Bo nai khe phuljaknai. Buma bai tok twi ser bai ser rojak laha toi phaima ba jono twisa tabuk khwtwng chalainai sakla bai. Swba swkang pairok ma kung twisano. Channel soino ble. Kutung ma kung diba tabuk chalainai. Wngkha de start de. Chami so masa chakuro chalaisinai. Kutung ma. Swba ang hai tong gana o nuk hwnkhe pai si chana sung pai hai si. Tabuk khe ready hoi ta sakho ta sakho de. Tabuk khe ready start. Kutung ma. Hai kana kaya. Ang manu bela lami skuru hoi yang hade. Kutung ma se. Phungo bon tongo nale. Hai ke skype. Tuai phulung di do masa. Ei, chwra nai si. Bani a. Bang bang mani. Soseng bai de ama. Soseng bai romani as kabang mau. Waisa ni si. Pa amo twisa ni asip de. Nai ma chana. Ei, chwra la. Swkang mukhung mulai nai bangmani. Tabuk kholtok budro. Swba thokjak swkang mukhung sabai le comment khaiwi. Tei swba swba saya bwsati. Swbani favorite sale. Baja se chakba a thom. Jabra si mai ni mo. Swkang kwbangma kok saimaya hwnkhe. Tak saigra nai tongnai di. Mukhung haplok maya ba. Swkang mukhung rok sanai ta. Bwlai bai gona mukhung haplok maya khe swkang mukhung sagra. Tabuk khe sai tongo. Bwswk cute cute nai le. Le tabuk khe sai bai le ha. Soni se nai tong bai le kisa kisa. Tak se ma sung hai yang khe. Bachang bachang. Yak bo nai di do bwswk yak mwtai. Hai pai na. Wow! Thaichuk, thaichuk komor, thaichuk komor bwswk tobai nadi. Yapha thaisa se tongmani. Aswk kotor kotor. Komor mang pa sera. Tobai mani. Nogo thaichuk bo kwrwi, haini bagwi hai ma thokjakmani. Swba, swbarok bo, swbarok bo. Swba thokjak nogo thaichuk tong phano akaiya. Sabaile comment khaiwi ang le nogo tong phano akaiya khanai na, haphano ani nogo le kwrwi paiwi rok logi rok bagwi charwkhe simi se ma chanai jat. Buini go paiwi rok chakhe simi se ma chanai jat. Haide bangmani ani favorite. Omo mojak bwtwi tiksa tongkho, mojak kwlai laha. Motor phai tongsu kwkhwrang kwkhwrang, sotwi borok bo rasui rok man bagwi motor tongsu. Abo khe mui rok songbai omo kum tongya de bo. Songwi painai hi song rw ha tang khe tak sarwi kwchang khe nobar si si khe thaichuk komo moso chanai. Saichung chanai khe ba thaisa ta. Aboni kotorma se bo chagra. Kothokma. Jotono, joto chabaiya. Thokmani. Kothokma. Yang tongmani ang se kuchuk mwkhang. Ani mwkhang se japo. Kwrwi hai khe swngjak to. Thokmani. Ama bazar thang phaiwi pai tongmani. Bwswk wngnai salai le. Boni dam bwswk wngnai comment khai sabai le. Paper khwai rwla ha. Ya. Helagra bono. Comment khailai le bwswk wng tongbai nong digi rogo. Tei chini digi bwswk wngnai salai comment khaiwi. Chini para ni bazar pai tongmani ta. Kotorma kotorma. Bwrwi hai dam morokma sama jaya ba tok bwla bwswk paima sao bikhra ba kon tok bwla bwswk hai phano se chamani loi wngwi de tang tok bwla bwswk thokjak laha ang le thokjak ta bahanrok sai thokjak kok. Swba swbani tok bwla bwswk favorite sabaile. Arai hai emo si tini mui songlainai. Omo hwnkhe bokhomo phwi baiwi sok baiwi paijak ta rosongo baki mosola rok, mosola rok boljak. Ta khe boksa rw ha. Rwchai tongo ani ama. Tabuk khe mui ready wngjak, naidi nirok nugwi mankha na thothothok wng tong haiya de sabaile. Ta khe pung bwsa ta, pung bwsa barmani le naidi. Chwla masa bwrwi masa barlaha amani pung. Ani besi video vlog rwliya, ani oro no mwthak sinai next vlog o tei waisa malai sinai nirok bai. Subscribe khaijak tong khai rwjak bai jadi.